Ertu bara flutt út á land? Já. Ég hélt ætlaðum að tala saman. Finna lausn á þessu. Og þá ferðu á Hólmafjörð, ha? Það sem á sjoppan aðal skemmtistaður. 800 manns hérna, sko. Sæt vertu, Kristín heiti, ég læknir. Ég reyndan til að hjálpa þér. Komi þeir sem koma vilja, fari þeir sem fara vilja, veri þeir sem vera vilja, mér og mínum að meina laus. Ástin mín, þú veist að hún með geðhvörf. Það engi draugar. Veist að ég get ekki meir mig, þú verður að fá hjálp. Ég sá Margréti. Þú getur eitthvað til að fyrirgefið okkur. Þú ert rekin. Þú getur ekki rekið mig. Út með þig! Það ekki lægi með þig. Akkur lætur við gera þetta? Þú búið að fokka öllu. Drullar í burtu. Ég hef alltaf gert mitt besta. Alltaf! Ég geti þetta ekki. Matti! Komi þeir sem koma vilja, fari þeir sem fara vilja, mér og mínum að meina lausu.